Bawipa nih amah thangṭhatnak kan neihmi vialte sunparnak co ko seh. Oh, Kalati Bible kan zoh lai e. Atu he kan nih BBC cu kan kum thar ni si. Happy New Year. Ah, January zarh khatnak kan kum thar si ko. Bible cu thar te kan cawng lai. Ah, Kalati cauk kan zoh lai e. Nihin hi introduction le chim khawh tawk te khi ka van chim lai e. A bia chung taktak kha cu hmaizarh lei in kan kal te lai. Kalati timi hi khua min si loin peng min si. Mah caah cun Kalati cu kuat ti tikah hin khuami khi a kuatmi si loin Khrihfabu pali hrawng hi um dawh a si. Mah hmun cu a kuatmi hna si tiah an ruah. Next slide ah kan van kal si ahcun al awk ṭhalo in a ṭialtu cu Paul a si. Paul cakuat te timi Bible paoh hi cheukhat cakuat pawl cu a si rua lo ti an timi zong a um nain Galati cakuat hi cu Paul a si lai lo tiah almi ahohmanh an um lo. Amah Paul hrimhrim a si ti kha fiang tein theih khawhmi a si. Zeitik caan ah dah a rak amah cakuatmi a si lawng theih hmanh si loin a cakuat dang pawl hi cu secretary aa ngeihmi pawl nih an ṭialpiak ti an ruah. Sihmanhsehlaw Galati hi cu amah kudai bak nih amah pumpak tein a ṭialmi Bible a si tiah an ti. Zei caan ah dah an ṭial kan ti si ahcun AD 48 in 49 Jerusalem Council Khrihfa tuanbia a sunglawi taktakmi Jerusalem Council in rak tuah lai kum ah ṭial sehla a dawh ti an ruah. Sihmanhsehlaw Galati ah hin peng peng khi Galati peng ah hin biaknak lei i hruainak le cozah lei i hruainak kha hmun hnih a um caah hin chaklei le thlanglei in khan an zumh ning khi aa dang i thlanglei pawl politic lei i hruainak nih cun an chuahpimi cu hihi AD 52 le 56 kar ah ṭial sehla dawh tiah a ruatmi zong an um. Ani thla kha cu a fian tuk lo zongah nannih kannih ca hin cun a poi tuk lo. Sihmanhsehlaw Bible cawnnak a si caah khan van telh ka duh. Cauk a umtu ning hi zeitindah si kan ti si ahcun Bible cauk 66 chungah hin 48nak cauk a si zong kha theih ṭha ngai a si. NT Bible cathar chungah cun Bible cauk pakuanak a si i cakuat timi Roman Judah tiang khi cauk 21 si kaw cakuat timi cauk lakah khin palinak a si. Paul nih khi pa 21 chungah khin Paul nih 13 a ṭialmi um kaw 13 lakah hin a panganak a si i hi cauk hi sunglawi ngai mi si tiah zong kan ti khawh. I zeitindah a umtu dan si ti si ahcun Galati cauk hi Pathian dawtnak in a rel dih bal lomi zong nan um kho men si ko lo maw? Bible carel kan i manh lo tuk, kan rian tam, Bawipa nih rian ṭha tuk a kan pek i Bible hi cakam deuh ah kan hman ca hin a dih lomi kan um sual ah bia-eng cu si lo maw, lungthiang te si ko. E Bible Galati cauk hi a ngan paruk tiang a ummi si. I cacang hi 140 le cang 9 te lawng a um i biafang hi 3098 lawng um caah hin minute 15 chungah rel dihmi cauk a si ti zong kha thanh kan duh hna i nan thin a hun sisi ahcun atu nan va ṭin bak in khan minute 15 caan va la te law Galati cauk hi kum khat chung kan cawn lai caah hin 15 in nifatin te rel law nifatin te nan rel khawh dih i nifatin te a rel dih dingmi cu kum donghnak ah Khrihfa upa nih dollar 1000 laksawng an in chuah te hna lai ti zong kha an ka ti lo nain ka van thanh chih. Hi Galati cauk hi zei kong khi dah a chim bik ti ahcun Mirang holh cun Declaration of Christian an ti maw? Khrihfa luatnak thawngthanhnak cauk te zong an auh phahmi a si. I a umnak hmunhma te kha kan van zoh ta hna lai e. An ṭialnak hmun cu a fiang lo i an ruahnak ahcun Syria ram i a ummi Antioch khua ah Paul a um lio hin rak ṭial selaw dawh tiah an ruah. A dawh timi hi cu a fian lo caah khan tikhan ruah tiah hei chia ko usih. Paul nih ca a kuatmi Khrihfabu pawl khi mihi an si. Khi kan nih Lai holh in cu a pia yong kan hei ti ko maw? A hringpi khi vawlei si kaw a pia te khi blue color khi ti si. Mi khi Paul khi mi khi ti cungah khin phungchim ah rak vak tawn i ca a kuatmi hna khi orhlei kam a tanglei te khi Efesa khua si, a cung deuh te khi Kolos si, a tang khi Korin maw, Thessalon, Philippi, Rome, hi khua pawl khi ca a rak kuatmi hna an si. Kan van ṭhial ṭhan a si si ahcun Galati timi cu peng khi a rak si. Ka zawn i Galati hmanh hi keimah nih cun ka hmu lo a. Okay. Hika Antioch timi le Iconium timi le Lystra timi le Derbe timi khua pali khi Galati peng chungah a ummi Khrihfabu an si. Bible thiammi pawl nih cun mah cauk mah khuali khi a kuatmi hna si tiah an ruah. Khakha kan theih khawh tawk van siseh law next slide ah zei ruangah dah Paul nih hin hi Galati cauk hi a ṭial timi kha theih ṭha ngai si. A ṭial hnawhchannak pakhat cu hi Galati Khrihfa pawl ah hin zumtu phun hnih an um. Phun khat cu Judah biaknak Judaism timi a biak a biami Moses nawlbia hi Pathian nih a kan pekmi a si caah Moses nawlbia zulh khawh i cuarpar i tan lawnglawng ah hin vancung khua kai khawh a si tiah a rak zummi hna kha Jesuh an van cohlan ve tikah kha Khrihfabu chung khan an um ve nain an zumhnak hlunpi kha an kaltak lo. Cun phundang kan chim si ahcun a tawi a tanglei a saunak van chim te lai. A tawinak tein zei ruang dah a ṭial ti kha kan langhter si ahcun pakhatnak ah cawnpiaknak cawnpiaknak a hmaan lomi dohnak ding caah a ṭialmi si. Pahnihnak ah Khrihfa kan luatnak taktak kong hi zei hi dah kan luatnak set hi a si ti kha fiang tein a kan cawnpiakmi cauk a si. A tanglei kan van kal si ahcun Khrihfa chungah hin buainak a um ruangah hi cauk hi ṭialmi a si ti kha langhter ka duh. Zei ruangah dah an rak buai ti ahcun pakhatnak ah ka bia kha ka khirh si ahcun hi Khrihfa chungah a ummi a pakhatnak ah Paul hi an buai bikmi cu Paul cu lamkaltu si awkah aa tlak lo. Zeicaah anih cu Jesuh Khrih a rak nun lio zongah lamkaltu hna bantuk dang hna bantukin Bawi Jesuh hi a mit in a rak hmumi zong a si lo. Cu pinah misual tuk pei si cu ni cu mithat lainawng Khrihfa a rak hremtu pa a si caah hin Paul cu lamkaltu si awkah hin aa tlak lo tiah Paul kha lamkaltu pakhat dirhmun in an cohlang lo. Makha cohlan lonak cawnpiaknak kha Galati peng hrawnghrang i Khrihfabu lakah khan an rak buai tuk. Hi pa hi cu cohlan awk a tlak lomi a si, misual a si, Jesuh zultu si awk zongah aa tlak lo tiah pakhatnak ah an rak buai tuk. Cun a pahnihnak ah an buaimi cu thawngṭha a aupimi kha a si. Hi Paul nih a aupimi thawngṭha bia le amah Jew Khrihfa pawl nih an zumhmi thawngṭha bia kha a muisam aa dang. Kan van next a si ahcun zeitindah aa dan kan ti ahcun pakhatnak ah Judah pawl nih thawngṭha bia an ruah ning cu Israel pawl nih hin khamhtu cu anmah Judah miphun ca lawng ah a si lai ti an ruah. Messiah rat tikah hin mi vialte caah a si ve ko ti cu a zumh in an zum kho lo. A pahnihnak ah Israel miphun lawnglawng hi Pathian nih a kan dawtmi kan si caah hin Israel miphun lo in vancung khua kai khawh a si lo ti an ruah. A pathumnak ah bia a kan ceih te tik hmanh ah hin Israel miphun le Gentile miphun, Israel miphun a si lomi le Israel miphun cu biaceihnak han Pathian nih upadi hmanh hi a dangdang ten hman te lai i bia a kan ceih te lai ti an ruah. An khuaruah a sual ve ning cu nanmah kanmah bantuk Israel miphun a si lomi hi cu hell i mei von tih tikah a lio deuhnak ding caah Pathian nih a sermi hna si ti an kan ruah. Mah ca cun BBC member hna hi Judah mi nih cun hell lionak ding caah sermi thing ah an ruah hna cu ka ruah an kha bawi ve ka ti. Cucaah cun an timi cu Gentile cu Khrihfa si khamhnak hmuh ve duh si ahcun direct in a hmu kho lo. Zeitin? Judah miphun sining kha a von i lak ta i cuarpar a von i ten ta i Moses nawlbia kha a von zulh ta hnu lawnglawng ah khan cohlan awk tlak mi a si. Amah Gentile dirhmun bak in cun zeiti hmanh in Jesuh cu a tong kho lo tiah an zumh. Cucaah cun Gentile Khrihfa ah Gentile Khrihfa ah luh a duh ahcun Judah miphun ah a can ta i nawlbia a zulh hnu lawnglawng ah khamh khawh a si tiah an rak zumh. Mah tikah Galati a ngan pakhat panga ah Paul nih cu cawnpiaknak cu a palhmi a si. Pathian he remṭhannak kan hmuhmi hi nawlbia ruangah si ṭung lo. Jesuh Khrih thisen thawng an pei si cu ti kha cawnpiaknak hmaan lo kha doh a duh tikah cun a ngan panga hme pakhat a zeitin ti Jesuh nih a kan luatter cang caah zumtu vialte hi sualnak phungbia ṭemṭawnnak chungin kan luat cang timi cawnpiaknak he nan cawnpiaknak hi aa kalh tiah Paul nih a doh hna. Cucaah cun Paul thawngṭha nih Paul nih thawngṭha bia gospel timi hi a chim fatin te hi Mirang ca a thiam pahmi ca cun fian awk ṭha ngaimi cu article a hman tikah hin e a hmang bal lo da zungzal a hman. A gospel a ti bal lo, the gospel a ti lengmang. A gospel timi nih chim duhmi cu thawngṭha cu Judah miphun hna ca lawng ah si ti khi si. The gospel timi nih chim duhmi cu thawngṭha cu mi vialte ca a si ti kha langhtertu a si. Cucaah cun Paul nih hin Galatia a dohmi hna cu Israel ca lawng ah khamhnak hi a si lo fawh e. Moses nawlbia zulh zong hau ti lo hi, cuarpar tan zong hau ti lo hi, Khrih thisen thawngin pei mi vialte hi mi luat kan si cang cu ti kha cawnpiaknak hmaan lomi kha a dohmi hna a si. I ka van peh si ahcun an Khrihfabu chungah an chungtel pawl hodah an si kan ti si ahcun ka bia kha ka kir lai i Judah biaknak ah rak ṭhawng tuk cang ṭung i khamh a van fiang i Khrihfa a van simi an si tikah khin Judah biaknak an rak um lio i an zumhmi nawlbia vialte kha an kaltak kho lo. An ni ken chih Khrihfa an si hnu zongah khan maw. Kanmah zumtu pawl zong hi kan pianthar tikah hin kan pianthar hlan i phungphai ṭemṭawnnak pi kha i ken chih fawi te ve. Cu tikah cun ah Khrih thawng in miluat na si cang tiah van chim zongah hin i zumh setsai rih lo ah ka sining hi zoh tikah hin si kho deuh rih lai lo ti kan hmang cu. Mikhi khi kanmah ruahnak lawng rak si, Bawipa lei kam cu rak si kho cang cu. Mah tikah cun annih Jewish Khrihfa pawl cu Zen ka chim bantukin khan Gentile pawl hi cu Khrihfa an si kho lo, Judah phung an luh ta hau ti kha a zummi an si. Cucu a hleice tein Judaizer ti an auh hna i Judah biaknak a biatu tiah an auh hna i annih nih cun zumhnak zumhnak lawng in vancung khua kai khawh si lo ti kha zummi an si, Khrihfa an si nain maw. Cucaah cun zumhnak lawng hin cun ngah lo, Moses nawlbia te hi tuah ta ve a hau ti kha, Judah mi hna si ta ve a hau ti kha zummi an si. Cucaah cun Gentile mi cu ka chim cang bantukin khamhnak tlamtling an conak ding caah cun cuarpar an tan hauh caah hin kan luatnak hi Jesuh menmen in cu a za lo, Judah miphun si ta hau an ti i mah cucu Paul nih fiang tein a dohmi si. Ta a tawinak ka chim si cun Galati nih tawi fiang tein aa timhmi, an buaimi kha von fianter a duhmi cu zumhnak in thian thian thiamcoter kan si ti kha a si. Judah miphun si hau lo hi, zei miphun na si zongah Khrih thisen kha na zumh si ahcun sualnak in miluat na si hi, ngaihthiam na si cang hi ti kha kan luatnak thawng kha a thanhmi si. Cucun a nolhmi cu nawlbia Bible cahlun chung i phungbia ṭemṭawnnak vialte hi nan luatnak ding caah hin dawnkhantu an si lo hi. Hi phung vialte na zul khawh lo zongah Jesuh Khrih na cohlan si ahcun Pathian mit ah na dirhmun hi a thiang ti na si cang hi, miluat dok an si hi ti kha a si. Paul nih a aupimi, Galati a aupimi cu dinnak taktak kan timi hi phungbia law ah si loin Khrih sin tu in a rami a si. Zumtu cu cuarpar tan kan hau ti lo i vel thawng in mithar kan si cang ti kha Galati ah fak piin Paul nih a dohmi hna si. Cucaah cun mengti menti amaru tektek cu Galati a ngan pathum a hme hlei khat kha si kaw, atu cu nawlbia zulh thawng in ahohmanh nih Pathian he remnak an hmu kho lo ti kha a fiang. Zeicahtiah Cathiang nih zumhnak thawngin Pathian he aa remmi lawng an nung lai a ti tiah Paul nih khakha a van nolh hna nak a si. Cucaah cun khamhnak kongah minung zuamnak he aa cawhmi cu cawnpiaknak palh a si tiah Paul nih Galati chungah fiang tein a chim. Khi mah nih a cheu hei tuah, a cheu Pathian rit phun in na lung chungah hin auto men na um peng si si ahcun cu zumhnak cu a palhmi a si. Khrih thawng bak in miluat na si cang. Na lungre thei ti hlah, nangmah zuam hau lo hi, na zumhnak thawng lawng mithiang na si cang ti kha Paul nih langhter a duhmi si. A van pehmi cu phungzulhnak in khamh kan si ahcun Jesuh Khrih he vailam cungah thih a hau lai lo ti kha fiang tein a langhter. Cucaah cun a van nolhmi cu kanmah tein khamh kan i timh si si ahcun vel hi pakpalawng pei a si lai cu ti kha a nolh chih. Cucaah cun hi Hi Galati hi theologian pawl hlan lio minthang hna nih cun theologian pakhat pa Martin Luther hoi hna nih zeiti Galati cauk hi kan nu a si ee ti cu. A ceu pa in kan chim si cu a ceu nu si hnga a caah Galati hi mu. Ca ka nunnak hrampi si mu, ka luatnak si, ka hnangamnak a si ti kha anih nih cun a chim phahmi si. Mah vial cu ka chim khawhmi si sehlaw outline ah kan vung kal ta lai i theih ṭha a si lai ca saupi kan cawn lai ca khan outline ti hi Lai holh in chim har tuk kaw. Mirang timi kan i rinh lai i Laiholh in ka chim lai maw? I a ngan pakhat a hme pakhat in 221 kar ah khan justification timi cu thiamcoternak ti si. Thiam thiamcoternak cawnpiaknak kong kha tlangpi in a van chimmi si. Macun Paul kha an zumh lo tuk caah khan a ngan pakhat in a hme pakua kar ah khin Paul hi hodah ka si, Pathian nih nawl pekmi dawh ka si ve cu ti kha a ngan pahnih a hme hlei khat in 20 tiang hi Paul nih amah sining kha cohlan awk tlak bak ka si hi. Khrih thisen thawngin zultu 12 bantukin Jesuh ka mit in hmuh hau lo, zumhnak thawng bakin Pathian nih thlarau chiti thuhmi ka si i hmai hngal tein zultu 12 bantukin Khrih kong chim ding ah hin thimmi ka si ve ti kha amah le amah aa chalhnak kong kha si. A pahnihnak ah cun principle of justification an ti i thiamcoternak tungtlangpi hi zeidah a si ti kha a kan cawnpiak i a ngan pathum in a hme pali i a ngan pathum in a ngan pali hme 31 tiang kha nan rel si ahcun kha vialte kha hmuh khawh an si. Cucaah cun pathumnak ah kan hmuhmi cu justification timi hi thiamcoter kan si tikah zei thung in dah kan luat timi kha si kaw, a ngan panga le a ngan paruk kha ah khan zeitin dah miluat kan si, zei chung in dah kan luat ti kha a kan cawnpiak i a ngan panga ah kan chim duhmi cu freedom from ritual an ti. Ritual timi cu punghman in Khrihfa phung tuning in vancung khua kai duh a tuah tawnmi vialte kha nan herh ti lo, kha pawl thawng in khan van nan kai lai lo, Khrih thisen thawng in nan luat ti kha chim. Pahnihnak cu freedom of legalist an ti i legalist timi cu tahchunhnak ah Judaism pawl nih cun Moses phungbia kan zulh lawng ah vancung khua kan phan kho timi bak kha, ngakte ngakchia pawl le muṭhai tlaih in aa tlaihmi pawl kha hi bantuk zumhnak zong a hmaan lomi si. Khrih thisen thawng in luat si ti kha chim. Pahnihnak ah freedom in the spirit, na thlarau hi sualnak ṭemṭawnnak chung um ti lo hi, Khrih thawng in miluat na si cang hi ti kha cawnpiak. Palinak ah freedom from spiritual bondage maw, kan thlarau ṭemṭawnnak thilritpi, sual phuhrunnak, sual thilrit, vawleicung ṭemṭawnnak vialte zong in hin Khrih thisen thawng in na luat cang hi ti kha kan cawnpiak i a ngan paruk 11 in 18 kar ah hin cun conclusion maw, bia a bia funnak bia kha chim. Cucaah cun zeidah kan cawn khawh ti kha van zoh ta u si law, Galati kan cawn lai tikah hin thawngṭha phortu si hi i zuam zungzal ko. Vawlei mi nih hin zei bantuk hmanh in zei bantuk an phunphun an ka hmuh sual lai ti hi zeitik hmanh ah va phang hlah. Zeicaah Jesuh Khrih thawngṭha hi mi vialte sinah zumhtlak tein aupi ko. Zeicaah a hmaanmi thawngṭha a si. Midang nih hin cun palh ṭanh in zumhnak sawsawh in cun vancung khua kai khawh si lo tiah zong an nin ti men ko lai nain hi thil hmaan a si i ralṭha tein aupi ko ti kha kan cawn khawh. Pahnihnak ah thawngṭha dirkamhtu hi si zungzal ko. Vawlei cawnpiaknak nih hin thawngṭha bia hi a thah cuahmah na hmuh tikah hin dai tein ṭhu ko hlah. Zeicaah thawngṭha hi zumhnak le Pathian ṭhawnnak bochan bu in zumhtlak tein dirkamh zungzal ko. Zeicaah dirkamh a tlakmi Pathian biatak a si ti kha a si. Cucaah cun zungzal nunnak thawngṭha, sualnak in kan luatnak, phungbia in kan luatnak le minung sermi phung in kan luatnak thawngṭha cu Galati chungah fiang tein kan hmuh caah hin Galati hi ṭha tein na pemh si si ahcun lungretheihnak, sual ṭemṭawnnak chungin na luat lai i lunglawm tein praise and worship sa khomi ah naa chuah lai ti kha keimah nih biathoknak bantukin chim ka duhmi si. Kan luatnak taktak hi Galati chungah fiang tein kan hmuh caah inn zongah va rel khawh ve le cawn khawh ve le thlacam khawh ve zong kha i zuam cio te u ti kha kan sawm hna. A ṭha bik in introduction kan chimmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek pek ko seh.